ada tuh orang menjual di minimarket. Saya kado lo deh, Pak. Ku di kampung ku banyak kok mak baru kok. Dari nan jano, nan ganti, nan gae, ado kok. Itu dapat bikin ya. Lai dan tampi nak kandung bareh dan tampi, namun diindang nak kandung badada juo. Lai diganti, mandeh diganti, namun nan hilang taraga juo, namun nan hilang taraga juo. Jika diindang bahkan dong badada juo, ela ditampi bahkan dong tapukan niru. Jika nan ilang di kana juo, dek mande banang indah katuju, dek mande banang indah katuju. Ela ditampi bahkan dong tapukan niru. Bulan ada daya bakini tabuang. Elo diganti, oi mande baru kami badua. Yo balun gadang kami badua. Yo balun gadang. Oi ayah bangi nak kandung pantai Babega, kapanan dari nak kandung yo pulau panjang. Sambia manani aba-aba doa, sananglah mande di tangan urang, sananglah mande di tangan urang. Oya nada roba kandong yo bare solo. Itu tanamu bakandong lama rasanya. Lamo marando indah lah elo. Katiko aba lai mudo juo. Katiko aba lai mudo juo. Elo dipilih bakandong bare nadaro. Bulan lama oya bayo makan kito. Elo dipilih jandonan kayo. Urangnya ranca panyayang pulo. Urangnya ranca panyayang pulo. Nah, dapat. Aduh, anak mode aku 7 deh, Pak. Dan KW 1, KW 2, KW 3, aduh sadonya situ. Buat celi ke situ. Hah, capek lah, Pak. Cari ke situ aja, cepet lah.